est en terminale S, hein. C'est facteur de Bell. Oui, il faut démontrer ça, mais à partir d'hypothèses de récurrence, il faut bien écrire, ça c'est la question. Hein. Mais c'est ça l'hypothèse de récurrence? Non, ça c'est pas l'hypothèse de récurrence. C'est quoi ça? On essaye de se rappeler. Hein.